Witam was kochani bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest przedpremierowy pokaz Gamescom nowego gameplayu, traileru z gry World War 3, czyli gry, którą miałem już okazję razem z Bonkolem ograć przez ostatniego IEMA. Gry, która może solidnie namieszać, jeżeli chodzi o rynek shooterów. I ma realne, że tak powiem, szanse stać się jaką taką konkurencją dla serii Call of Duty i Battlefield. Także dziękuję TheFarm51 za podsyłanie mi na bieżąco przedpremierowo materiałów. I co? Najpierw sobie obejrzymy, potem sobie obgadamy. Także ja może nawet zniknę stąd. Zostawię czat na ekranie. Action. No i cyk. Ja sobie to puszczę, żeby to sobie leciało w tle. Słuchajcie, generalnie tak to wygląda. Ja grałem chyba w tą wersję, też w alfę. To wygląda właśnie, po trailerze to wygląda jak Battlefield 3, jak 4 bardziej, a w rzeczywistości to jest taki jakby, to powiedzieć, najbliżej temu do miksa Battlefielda i Tarkowa. W sensie, czego tutaj na trailerze nie widać, ale możemy sobie wybierać rodzaje amunicji, osobne części umundurowania, osobne części pancerza, tak samo na pojazdach, oczywiście tam wszelkiego rodzaju kamuflaże i tak dalej. Na czołgach możemy sobie jakieś montować, wiadomo, też specjalne pancerze aktywne, jakieś płyty, rodzaje amunicji, burząca, odłamkowa. Możemy sobie całą broń rozłożyć na takie jakby części, tak jak to jest w Tarkowie. Możemy sobie montować, no wiadomo, różne rodzaje luf, kolb, celowników, tłumików, różne rodzaje amunicji, dum, jakieś zapalające, no cuda na kiju. Jest bardzo duża i rozbudowana ta kustomizacja, o wiele bardziej niż w Battlefieldzie czy Call of Duty. I oprócz tego tempo rozgrywki jest też takie trochę bardziej, tutaj jest akurat bardzo dynamiczne pokazane, ale bardziej takie o wiele taktyczne podejście niż to ma miejsce no, na przykład w Call of Duty czy w BF-ie. No i co jest taką niespotykaną dość rzeczą, to że będzie można grać oczywiście Polakami, polskimi żołnierzami,
W zasadzie z większością armii europejskich będą mapy umiejscowione w Polsce, będzie Warszawa, będzie Berlin w Niemczech, będzie w Rosji będzie Moskwa na pewno i jeszcze kilka innych, takie mi było dane zobaczyć. I ja akurat testowałem sobie mapę w Warszawie na testach podczas IEM-a i wszystko jest odtworzone fajnie, dokładnie, złote tarasy, jest pałac kultury, nie dało się go zburzyć, przynajmniej w tej wersji, w którą ja grałem. Ale znaczy z tego co wiem, wyburzyć się nie będzie dało całych budowli, tych nie będzie jakiejś takiej ogromnej destrukcji otoczenia, ona będzie taka raczej na mniejszą skalę. No, także podsumowując w 3 krótkich słowach, gra to będzie taki o wiele bardziej realistyczny Battlefield, o wiele bardziej, że tak powiem, realistycznymi mechanikami, jeżeli też chodzi o te, powiedziałem jak żółte tarasy, złote, czy tam mogą być nawet srebrne. Teraz można sobie bodaj tą grę ograć podczas tego. A, tam było napisane, tak, bo nie może być nazw takich autentycznych, dlatego tam na przykład, no są poprzeinaczane w różny sposób taki, że na pewno mieszkańcy Polski to wyłapią bez problemu o co chodzi. I jeszcze co jest ciekawostką, mamy całą mapę Europy i tak jakby siły NATO, przynajmniej na tym co ja widziałem, siły NATO walczą z Rosją. I na przykład jak mamy taką mapę całą Europy ala z jakiejś strategii i jak wygrywamy na danej mapie, to ona jest na przykład zajęta przez NATO. I to widzimy, że jest tam niebieskim kolorem zaznaczona. A jeżeli Ruscy zajmują, no to jest czerwone. I tu jest taki ten element właśnie jak w strategiach, że przejmujemy dane obszary i widzimy wpływ na to, na cały tak jakby obszar tej Europy, bo poza Europą chyba nie będzie map. No i możemy też oprócz tego, że nawet jak my nie gramy, to tak jakby obserwujemy co się dzieje, nie? Patrzymy na tą mapę Europy i widzimy, że tu na przykład, coś jak w PlanetSide trochę, że tu na przykład widzimy, że tutaj Niemcy walczą tam z Rosjanami, nie wiem, w Niemczech już, nie? Że jest ofensywa rosyjska i na przykład Rosjanie zajmują Niemcy, nie? Tam są też jakieś punkty, takie, którymi się, no jakieś takie punkty, wiecie, takie, ale jak się zajmuje dane tereny, już nie pamiętam dokładnie jak to wyglądało, tu tego nie ma pokazane, ale jest ten taki, czego nie ma przeważnie w FPS-ach, jest ten aspekt taki właśnie taktyczny, że tak jakby jest to takie wrażenie, że ta walka cały czas się dzieje, że nie tylko rozgrywamy mecz i jest koniec, ale cały czas mamy tą mapę Europy i widzimy co tam się dzieje, kto z kim walczy, jakie siły przejmują jakie tereny i to jest właśnie bardzo zajebiste. I z czasem będą też wychodziły nowe mapy oczywiście w innych krajach, nie wiem jakie tam będą na start, na pewno jest Berlin, jest Warszawa i jest Moskwa. Tyle widziałem. No. A jeżeli chodzi o mechanikę, no to jest dość takie do BFA 4 podobne, oprócz tego, że są takie fajne rzeczy, no jak więcej to wygląda jak Tarkov. W sensie, że na przykład się można tam, nie wiem, można się turlać po ziemi, można paść na plecy, można tam robić jakieś wślizgi, rzuty, można stawać na palcach, wychylać się za osłony. Dużo więcej ta postać ma takich, no, jakby opcji, mechanik. To robi polskie studio The Farm 51, a konkretnie to śląskie, gliwickie studio The Farm 51. Także no. No i tego tu nie ma też pokazane, ale ten aspekt taki modyfikacji tego wszystkiego, kiedy możemy sobie cały prawie czołg rozłożyć na takie części i sobie go w wielkim stopniu modyfikować i tak samo z postacią, nawet możemy tam sobie customowe jakieś kolorki, barwy, nawet widziałem śląskie barwy, można sobie zrobić broń w śląskich barwach, ze śląskim orłem piastowskim, także to jest no mega rozbudowane. No. Nie wiem, czy będą jakieś inne mapy jeszcze z Polski, na pewno jest Warszawa. Z biegiem czasu nudnych mapach. No ale właśnie mają te mapy co jakiś czas pojawiać się nowe. Czy można Murzynkę? Nie. Nie ma, są sami biali ludzie. Przynajmniej ja takich widziałem. I nie ma kobiet na razie. Nie wiem, czy będą kiedyś. Czy są wymagania sprzętowe podane? Nie. Na to jeszcze za wcześnie.
Miałem takie info, że być może będę miał dostęp do bety jeszcze w te wakacje, aby ograć. Także zobaczymy. To są czasy teraźniejsze, mniej więcej. Bronie są takie faktycznie, jak są w rzeczywistości i są też takie bronie, które są dopiero gdzieś tam eksperymentalne, czyli na przykład jak gramy Polakami, to możemy sobie tam postrzelać no, z tego karabinu MSBS, który jeszcze nie wszedł na uzbrojenie, na wyposażenie wojska, czy tam pojeździć jakimiś czołgami eksperymentalnymi. Także jest to, co już jest faktycznie i to, co gdzieś tam jeszcze jest w planach. Ten trailer tutaj tak nie do końca dobrze prezentuje te wszystkie takie najfajniejsze te bajery tej gry, bo po tym gameplayu to szczerze mówiąc jak BF4 wygląda, a to jest o wiele bardziej rozbudowane i tak jakby, jak to mówią anglosasi, ma o wiele większą głębię. Jest po prostu więcej wszystkiego, jest bardziej rozbudowane. Kiedy będzie można zdobyć dostęp? Nie wiem jeszcze. Nie wiem. Ale w każdym razie, a z pojazdów, no to są czołgi, są wozy opancerzone, są auta. Jest też coś takiego a la killstreaki z Call of Duty, że będzie można na przykład sobie wezwać jakiś tam nalot Predatora, rakiety, jakieś bombardowanie, jakieś tam wiadomo, z Javelina ostrzał, czy z helikoptera, z jakiegoś Apacha. Są też takie rzeczy. Tu było to nawet widać chyba w tym momencie. O! Widzicie, punkty są BP. I tutaj mamy jakiś ten... O, Rosomaka można sobie na przykład wezwać. UGV Lewiatan, to nie wiem co to jest, ale jakaś broń pewnie. High Explosive, jakieś ładunki wybuchowe. No. Mamy też coś takiego, że postać ma udźwig. Czyli na przykład tutaj widzimy, że ma kask, ma ciężki pancerz i postać ma ograniczony udźwig i możemy się na przykład obładować ciężkim sprzętem kosztem mobilności i no wtedy wiadomo, poruszamy się mozolnie, wolno, ale jesteśmy mocno dopancerzeni, albo możemy na przykład zrezygnować z kamizelki kuloodpornej, albo wziąć sobie mniej magazynków, albo jakieś lżejsze opancerzenie i wtedy poruszamy się szybko, no ale jesteśmy mocno obładowani, no. Że jak Insurgency. Bardziej pod względem modyfikacji postaci i broni to przypomina Tarkowa. Bo też można brać rodzaje amunicji i tak dalej. Bardzo, bardzo to jest rozbudowane, tak jak w Tarkowie mniej więcej. Tak, żeby to najlepiej porównać. Mikrotransakcji, z tego co wiem, na razie ma nie być. A jakiś minus ta gra ma? No nie wiem, poczekamy jak wyjdzie. Że minusem jest, że robią ją nad Wisłą. No to jest jakiś kurde antypolonizm. Tutaj jest na przykład ta mapa w Warszawie. Ona wygląda... To jest z alfy wczesnej. Także to tam do bety, a do pełnej wersji jeszcze się myślę zmieni. Tutaj Pałac Kultury. Nie można go rozdupić. On już jest rozdupiony. Także no. To tyle w zasadzie, więcej co wam mogę powiedzieć, więcej nie widziałem, trochę temu już to było, już nie wszystko pamiętam. Można biegać po złotych tarasach, tutaj zwanych żółte tarasy, wszystko jest fajnie odtworzone, są nawet bankomaty, automaty z napojami, wszystko. Także no, to jest taki dużo bardziej rozbudowany Battlefield. Taki, ja bym to nazwał Battlefieldem z mechanikami z Tarkowa. Z możliwością grania w bardzo znanych tutaj terenach europejskich, a nie tylko wiecznie, jak to jest w produkcjach gdzieś tam anglosaskich. Walczą Amerykanie z Ruskimi na amerykańskiej ziemi. Tutaj coś tak stricte bardziej pod Europejczyków. Napisane konstytucja? Nie wiem, co tam jest napisane. Coś tam od nas... Nie wiem, co tu jest napisane na górze. Destrukcji otoczenia nie ma takiej dużej, jak na przykład w... no nie wiem gdzie. Jest częściowa destrukcja, można niszczyć jakieś tam murki, jakieś tam takie mniejsze osłony i tak dalej. Kto to widział, żeby Polacy razem z Niemcami walczyli? No to się często dość zdarzało w historii paradoksalnie. No. I tak. I tyle.
Tak jeszcze myślę, czy jeszcze coś jest takiego ciekawego, co widziałem i bym mógł wam powiedzieć, ale chyba to by było na tyle. Także no, na pewno się pojawi więcej materiałów po Gamesconie, bo tam można to sobie ograć. I no, ma to się pojawić bodaj we wczesnym dostępie na Steamie. Na początku. Czy jeszcze chyba jeszcze w tym roku. No. Czy są stópki? Tak. Stópki są nogi. Są realistyczne animacje. Wszystkiego. Jest bardzo to wszystko dopracowane, a to i tak widziałem alfę taką dość wczesną, gdzie jeszcze było dużo placeholderów i tak dalej. Także no jest obiecująco. Armie mówią w swoich językach odpowiednio. Także jest fajnie. Gdzie singiel? Nie. Z tego co wiem, to nie. Przynajmniej jak rozmawiałem z twórcami, to nie planowali na tamten moment i chyba dalej nie planują. Czy na Y720? Nie wiem jakie wymagania sprzętowe będzie to miało. Gra działa na Unrealu Engine 4 w każdym razie, co sprawne oko wyłapie. Graficznie ta alfa, w którą grałem, wyglądała bardzo spoko. O, na przykład zamiast lot było elot. Są tak przerobione humorystycznie te nazwy. Saturn to Mars X, tak. Będą też różne tryby, będzie na pewno przejmowanie punktów, będzie podkładanie bomb, wysadzanie obiektów, będzie typowy deathmatch, nie wiem jeszcze jakie dokładnie planują. No. Czy dubbing polski? No armie mówią w swoich językach. Krzyczą tam, wykrzykują komendy i tak dalej. Także to tyle. Kończę materiał, dziękuję za uwagę. Zapraszam do podzielenia się na YouTubie pod spodem swoimi przeczuciami, opiniami, życzeniami i tyle. I zostawcie łapkę w górę i zapraszam na Twitch TV Niklaus na streamy. I jak tylko będę miał jakieś nowe informacje o tej grze, albo będę miał dostęp do jakiejś wczesnej wersji, to na pewno to się ogra i na Twitchu, i na YouTubie się pojawi. Także tyle, cięcie.